La silenciosa presión de mi cuarto ya me tiene acostumbrado. La urbe, allá afuera, me trae su dulce vals destructivo. Y recuerdo. Recuerdo las deudas, esos pequeños dendecitos que me muerden los pies día y noche, que me mantienen inquieto, de acá para allá, que me impiden salir a tomar algo con mi gente a la que yo ya no veo. Pero esto es un sueño. La previa del día que se viene se me hace notar. Como si la realidad le costara, al igual que a mí, levantarse de la cama. Por eso la espero sentado con un as en la mano. Cuando era chico, creía que los días los inventaba el señor alto y grande, que se la pasaba toda la noche trabajando para que al otro día tengamos luz y aire, trabajo y comida. Al crecer, me di cuenta que ese gran hombre somos nosotros, pero ya no trabajamos para un nuevo día. Lo hacemos por inercia, por costumbre, erigiendo paredes alrededor de un hombre que nada se parece al que imaginaba en mi niñez. Otro día, sí. Algo en mí quiere salir, quiere volar. Alucino. La paranoia, el delirio, el pánico. ¿Para qué? Mañana es igual. Y toda la semana, el mes, el año. Esa música en mi cerebro retumba. Rutina, encierro, malestar, frustración, rechazo, odio. Necesito escapar. Y lo voy a cambiar. Hoy va a ser un día maravilloso.